Felly dyma ni y rownd unwaith eto yn rhagbrofion yr adran ganolradd sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd yng nghanolfan Gneifio Meirion. Mae'r safon yn eithriadol o uchel cyflymdra wedi cynyddu yn ystod y bore yma ar ei ail oen bob un ohonyn nhw'r erbyn hyn. Ted Davies ydi hwn, bachgen lleol o Lanelwedd, mae mewn troi. Dwi'n siŵr os di o'r y blaen, dwi'n meddwl bod Wilton Weeks wedi troi y gŵr o Seland Newydd lawr ar ochr ola, pwy sy'n bell amlaen. Anodd dweud o'n hyn, mae Wilton Weeks bron ag orff. O, mae'n cicio chydig, rhoi cyfle i gweddill y cnifwyr i ddal i fyny. Ie, ac yn ewedig, falle Ted Davies ar stondin 2, Gwydion Davies hefyd ar stondin 1 wedi cael oen allan unwaith eto. Ac felly amser wedi cael ei golli bob tro, mae'r wyn ma'n cicio'r ychydig bach. Wilton Weeks ar 5 yn dal yn cael sylw'r camera yn fan hyn. John Till hefyd yn rhoi di sylw iddo fo fel beirniad tra ar stondin 3. Dyma chi Dewi Jenkins wedi cael gafel yn ei erbyn. Yna'r hedfan i lawr ar ochr ddwytha. Dycha'r safon ond does am byd ar ôl hynny. Ydy ddim gweld dim ôl o'r handpis na o gwbl. Mae hwnna'n gneifio o safon ucha. Digon i ddachu rhywun. Ydy mae o, mae'n rhagorol y dweud y gwir. Yn anffodus bod yr oen na wedi anesmwytho'r ychydig bach, ond wedi golygu dim o ran y safon y cneifio gan Dewi Jenkins. Mae yna go'n syth ar gyfer yr oen nesaf. Golwg sydyn ar yr beiriad yn fanna gan i gymar yn Gorlan, ond ar stondin 4, Alun Evans, yr holl ffordd o lan uwchlyn. Mae o yn ffarfio yn agos iawn ata i ar y garneddwen yna, Capel Peniel, ger Llan Uwchlyn. Alun wedi bod yn cneifio ers blynyddoedd ac yn cynyddu safon blwyddyn ar ôl blwyddyn. Chwarae teg iddo fo. Ond Ted Davies, dwi'n meddwl bod Ted Davies wedi cael gwell oen tro yma. Drychwch arno fo'n hedfan lawr fel tren. Wel, hedfan fel tren, medda fi. Mae o'n hedfan fel awyren lawr ochr ola yna. Un rownd y gymffon, a dim byd ar ola hwnna. Ted Davies felly, y cyntaf fewn am ei oen ola, bedwaredd oen allan. A dipyn o oen ydy, dipyn o faint yn hwnna. Lle mae Gwydion Davies, dim cweit yn gallu gweld o ar stand 3. Na, da ni'n edrych ar Alun Evans nôl ar stondin rhif 4 ar hyn o bryd yn dechrau oen arall. Da ni eisiau gweld beth mae Dewi Jenkins yn gwneud. Dyma fo Dewi Jenkins ar stondin rhif 3, mae gen fo oen arall dwi'n siŵr yn y Gorlan. Ond pwy sy'n mynd i fynd â hi ar stondin rhif 5? Da ni'n gweld Wilton Weeks. Da ni wedi bod yn gweld o'n gorffen yn gyntaf gyda'r oen cyntaf. Ydy o'n dal ar un cyflymdra? Na, dwi'n amau bod hynny ddim yn gywir. Felly, pwy sydd yn mynd i orffen y 4 oen gyntaf? Pwy sy'n mynd â hi, ti'n meddwl, Iron? Wel, dwi'n meddwl bod Ted Davies ar y blaen ar y funud allan o'n golwg ni. Dewi Jenkins di hwn, mae o'n chydig ar ôl o ran cyflymder. Fewn a fo am ei oen ola. Dwi'n meddwl bod oen ola allan ar draws y llwyfan wan. Ond dwi'n meddwl mae Ted Davies sydd ar y blaen wrth i Alun Evans roed y longblos na fewn a Wilton Weeks i fyny'r gwddw. Gawn ni weld pwy sy'n bell amlaen. Yn ollol Alun Evans yn gneifio'r tawel twyllodrus a dweud y gwir wedi achub y blaen a ni hefyd ni sylwi bron iawn ac wedi gweithio'n galed iawn ac yn daclus iawn wrth i waith y bore yma. Felly sbiwch ar y darlun yma pan da chi'n gweld 2 yn gneifio ochr yn ochr o'r safon yma. Wel, mae'n rhagorol. Mae Alun Hedd Evans bron a gorffen. Dwi'n meddwl mae fo sy'n bell amlaen wan ar ei oen ola. Flic rownd y gwasgu'r botwm. Fo a Ted Davies efo'i gilydd. O nunlle. Y bachgan lleol Sir Meirionydd yn dod i'r brig.